saa sya vilingi wa maũvoo. Syaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩe nĩwatinda nesa. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ saa 7 saa sya vaa Kenya, na nĩ ĩvinda ya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo, maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye. Twambĩĩe, Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua nĩwakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseseei kũsesea ene nthĩ ma isio sya kwa Kamari na Ĩtimbe Ĩthei kũya Tseikuru, aiweta kana ene nthĩ ma isio ii mena vata wa kũseseewa ta ene nthĩ ala angĩ ma Kenya. Aineena kavindanĩ kala etambũkĩte isionĩ ii, Seneta Wambua easya kana ta atongoi mayĩtĩkĩla ene nthĩ ma isio ii kũendeea kũawa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River, kwa na ũndũ mekwasya. Ta mũtongoi wa kaunti ya Kitui, ta senator wa kaunti ya Kitui, na ta deputy minority leader mbungenĩ ya Senate, nĩenda ndavye Ruto, siwo, vaa nĩ kwa Kamari. Andũ maitũ. Thayũ ũsu mũkuĩte, nĩw'o thayũ ũla wĩ na kĩla mũndũ w'onthe wa Kenya. Na thayũ wa andũ ma kwa Kamari wĩ vata ta mathayũ ma andũ ala angĩ. Kama sisi tutachunga uhai wa watu wengine, basi nao uhai wa watu wetu uchungwe. Na nyie ta senator wa kaunti ya Kitui nĩ vakwasya atĩĩ, nyie ndianania thayũ wa ngamĩle na thayũ wa andũ maitũ. Na ũndũ kũkathi, kũkathi, nũndũ kũthi ata? Nũndũ kũthi ata? Ũndũ kũkathi kwĩkera? Tũisonga na mbee, kyama kya Safina ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩyakũlya silikalĩ kũvetanga mĩtalatala ĩmwe nthĩnĩ wa Finance Bill ya mwaka wa 2026, 27, mayasya kana ĩvanĩte kwongela mwene nthĩ koti. Kyama kĩĩ kĩasya silikalĩ nĩyaĩlĩte kũveta mĩtalatala ĩĩ nĩ kana mwene nthĩ ũla ũendee kũvinyĩĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle atetheke. Kavinda kau nĩmamũtũla mũtĩ Patrick Biria, mayasya evalany'a kyama kĩu kauntinĩ sya kĩsũanĩ vala maweta kana mai na mũĩkĩĩo nake ta na maimũtambũĩte ta mũtongoi wa kyama kĩu. It is well known that the month of June is for the budgeting and finance bill. Instead of the government to give Kenyans ample time to scrutinize the nitty-gritty of the document, the government is busy diverting our attention by Ebola issue. The Finance Bill 2026 is unacceptable. It is punitive, it is insensitive, and it places a heavier burden on already struggling citizens. Even leaders, experts across the country have raised serious concerns that it will increase the cost of living and overtax ordinary Kenyans. Shida ile iko, ile inafanya tunakataa Biria, Biria hataki kufanya kazi na sisi. Tulishawahi jaribu kuunganishwa tufanye kazi, lakini alikataa kufanya kazi na sisi. Na sisi pia tukasema, kulingana na sisi, na sisi tumekuwa kwa ground kwa muda mrefu kuliko yeye. Unajua yeye anakaa nyumbani, sisi tunafanya kazi. So sisi tumeamua, hatuta focus na mambo ya Biria tena, sisi tutafanya kazi kama Safina. Uongozi wa Biria umeenda kutufanya kwamba wengine wapoteze matumaini kwa hii chama, na sisi hatumtaki, kwa sababu nguvu yetu sisi ni tujenge Safina iwe chama kubwa. Sisi wamama, hasa wazazi, mashinani tuko na shida. Kwa hivyo tuko pamoja, tumeamua kushikana na Safina kwa sababu hataki nini? Ufisadi. Ijapokuwa juzi kuna mkutano wetu ambao ulihijackiwa, ambayo tulikuwa tufanye na tukashangaa, wengine viongozi tumetolewa, hatukuhusishwa, wakaitwa watu ambao hata si memba wa Safina na hatuwajui, tukaona tumewekwa kando. Kwa hivyo jambo hilo tumelikashifu. Kwa hivyo nasema namkataa Biria kwa malengo mabaya kwa chama cha Safina, kwa kupoteza mwelekeo ndani ya chama cha Safina. Na tunamjua baba yetu, kiongozi wetu mheshimiwa, kama shujaa wa taifa letu la Kenya. Asyai mena kĩanda kya kũĩkĩĩthya syana syoo nĩsyeethĩwa na mĩtuo myaĩlu syĩ sukulu nĩ kenda kũtetheesya kũmina syĩko sya kũvĩvw'a kwa masukulu ila syendee ũkũsĩĩwa vaa Kenya. Ũũ nĩ kwĩanana na mũandĩki mũkwatanĩthya ngwatanĩonĩ ya asyai sukulunĩ wa sekondalĩ kaũntinĩ ya Masakũ, Sila Mutiso, vala waweta vena vata wa kũtwaĩsya ũneenany'a vamwe na katĩ wa ene ianda onthe nzikayonĩ sya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte masukulu na mĩtuo ĩtaĩlĩte katĩ wa amanyĩw'a. Nĩtwĩw'ĩte kuma ĩla sukulu ĩla yĩtawa Utumishi syana syavĩviw'e, nĩkwĩthĩĩtwe na unrest, syana syĩ na mathĩna, iyenda kwĩnũka, iyenda ũtia masomo, na asyai nĩmaĩvie school fees nĩ kenda syana syĩthĩwe sukulu. Nĩyo twĩkũlya atĩĩ, we thĩna wĩva? Nĩ kyaũ kĩtumĩte syana iyĩthĩwa syĩ na mathĩna syĩ sukulu? Na wasisya masukulu ala me na thĩna, nĩ masukulu ala tũmetaa C2 kana C3 na C1 mũno mũno. Masukulu ala manene, masukulu ta Alliance, ndwaĩthĩwe sukulu ũsu ũendete strike. Sukulu ta Mau, ndwaĩthĩwe ũendete strike. Na masukulu ala angĩ, kwĩ thĩna wĩva? Ithyĩ twasyai twaĩle ĩkala nthĩ tũkesisya na tũkakũlya ĩ, thĩna walikĩile va? Nũndũ mũsyai nĩwe wĩthĩawa e mwalimũ wa mbee. Mwana amina ũsyawa, asyawa nĩ mũsyai. Na mwana aĩsa ũtw'ĩka kana nũkũthi sukulu, ethĩwa avundĩtw'e nĩ mũsyai ũndũ waĩle kwĩkala, mĩkalĩle mĩseo, values. Ũkethĩa i values nĩsyeethĩwa syĩ instilled kĩlĩkonĩ kya mwana. Na yu ĩvinda yĩla tũũsomaa tũyĩ na mathĩna, thĩna ũlikĩile va? Nyie, kuma vala nĩ, na nũndũ nĩũngamĩe asyai, na nĩ mũsyai, na nĩnĩendete na asyai ma Masakũ ma kĩla vandũ, nĩkũlya silikalĩ ĩsũanĩe kĩndũ kĩĩ na ũliku mwingĩ mũno. Na no nginya mũsyai wĩthĩe nĩwa involviwa kuma the classroom to the school, to the sub-county, to the county, mpaka national. Ve kĩndũ kĩtawa National Parents Association. Kĩndũ kyu kĩivo because it is not funded. No nginya silikalĩ ĩfund National Parents Association. Wĩthĩe asyai nĩmathiawa wasya ũmwe, wĩthĩe vala decisions iũmekiwa, asyai mevo maika contribution. Nũndũ kĩndũ kĩĩ no nginya ithyonthe stakeholders twĩkale nthĩ tũmanye ũndũ tũkwĩka. Kwoou asyai, silikalĩ, asyai nĩmatiĩtwe mũno ũkethĩa mayũconsultiwa. National Parents Association yĩmbwe yĩ empowered, wĩthĩe no mamũnenge kĩla mũkwenda nĩ kana wĩthĩe masomo ĩmaendee. Syana ii nĩ ndeto sitũ. Na silikalĩ nĩendaa asya atĩĩ, generation ĩla yu tũendee na kũea yu, twalea ũsensya ũndũ tũũmaea, ũw'o wa w'o yĩvika vandũ wĩthĩe it cannot even govern itself. Nũndũ syana ii tũnengetwe nĩ Ngai, na no nginya tũ instill mĩsingi na values. Kwoou maũndũ asu onthe twamina ũmekĩa katĩ, tafadhali, nĩtũkwenda silikalĩ yu mume, President, with all due respect, nĩtũkwenda kwĩw'a ũineena ĩũlũ wa kĩndũ kĩĩ kya syana. Ũwete silikalĩ ũndũ ũkwenda kwĩka. Wĩte asyai tũneenany'e ĩmwe. Ĩla ĩngĩ noonie weta andũ ma KNUT, ma KUPPET, no wĩte asyai State House. Mũkaea ngewa, mũkamanya ũndũ tũkwĩka, ũndũ syana ii sitũ ithyonthe, na nithyĩ asyai. Ekali ma soko wa Usalama wadinĩ ya Thange Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko make nĩmaleana na mũvango wa kambuni wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima wa Kenya Power wa kũtata kũveta mũtambo wa transformer ũla ũmanyaĩĩkĩsye mwaki na kũnewa mũtambo ũngĩ mũninangi, maiweta kana kĩu nĩkĩũtuma matavikĩwa nĩ sitima kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Maineena ĩvindanĩ ya kĩkalo kĩla kyaendeea sokonĩ ũsu wa Usalama na kĩvikĩtwe nĩ maovisa ma Kenya Power, MCA wa wadi ya Thange Eric Katumo na silikalĩ ya Makueni, ene nthĩ aa nĩmaweta mũvĩa wa Kenya Power wĩthĩĩtwe ũinyamaasya na kwenda kũveta mũtambo wa transformer wa ndũa ĩsu, ũndũ ũla meũweta ta mateĩsa kwĩtĩkĩla. Ona kenda no ũtavye. Nyie nĩ wa maendeeo ala makwatawa ngalĩko ĩya, ona ndwĩw'a. Understand the working of electricity. Eka yu tu ya transformer yĩ kĩw'ũ. Ko ikitĩtwe ya nyeki, ii ingĩ sya Number two, ethĩwa mwĩasya mwenda kumya mũkaseũvye. Ĩla yaĩ vaa lelũnĩ yakwatie mwaki, yaseũvĩw'e va? Ũkuwa nĩkĩ? Hakuna. Vailye atĩĩ, ekai kũtinda mũitwaa ũu, mwĩasya transformer mwĩtwaa ngũ. Transformer ĩya tũyeka yume nĩkĩ? Transformer ĩya ĩ vaa lelũnĩ ya Chris Mũsyĩ ĩnakanie mwaki nesa ũu wakana pyũ. Na andũ aa manookie malĩsa vu maseũvya. Ĩno yitũ ĩla nĩkũseũvw'a ĩseũvĩw'a vaa. Twakomana andũ ma Kenya Power vaa, na twamea matũngĩe fuse kana fuse ĩla, kana cable ĩla yaĩlĩte kũetea andũ aa ma usalama mwaki. Ĩtamina kyu, nũndũ issue yookĩle mĩo nĩ transformer nĩyalikile kĩw'ũ. Mĩo ũsu ũla mesĩle transformer nĩyakanaa, na mũndũ ũmwe woo atwĩa kana transformer ĩsu twalũsya, tĩkakwata transformer mũthemba ũsu, menda twataka transformer kanini. Na nĩ maana no menda twa transformer, no na kũu, nĩ maana nĩ mũndũ wĩva wa mwasi nĩ wa ngũ, mũndũ wa ngũ, na vaa andũ aa ma nĩmakũnĩe gavana, nĩmakũnĩe Katumo kula. Kwoou gavana atwĩa twĩka transformer ĩndĩ ĩla ĩvandũ. Na atũtũmĩa CEO, nake CEO atwasya kana transformer ya kana ya usalama vai vandũ ĩendete. Nĩtwetĩkĩlana kana transformer ĩsu ndĩkana tũkitwe nĩ mũndũ, na twasya kana andũ ma Kenya Power moke matwĩkĩe the correct fuse ĩla yĩanĩĩe, nĩ kenda andũ ma Thange makwate mwaki. Na nĩtwasya the transformer ĩsu yĩ na thĩna. Ĩyetwe mainjinia ma kũya HQ, andũ moke vaa na equipment masisye transformer, ene nthĩ mene mahakikishe kana kweli yĩ na kĩw'ũ na kana yĩ na issue, na ketha yĩ na issue, tũineenany'a ĩngĩ na ene nthĩ kenda mamĩlilise kamba ũseũvw'a na mayĩete maingĩ. Kwoou nĩtũwasiliana na andũ ma Kenya Power to make sure andũ ma Thange matetheka, na kana transformer ĩyo ĩla yekĩwe county ndĩnoswa na nĩmakwata kyeni ĩngĩ. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 6 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. O ĩngĩ twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeana na Police Post, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala, kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 5 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya kĩthitonĩ kya kũsianĩa ene nthĩ na mĩtuo ya kũthaũka mathaũ ala matonya kũmaemeea kũtia kana gambling. Mũvĩa wa ũsesei nĩwĩkie mũsako kũvetanga masinĩ sya mathaũ aa kana tũnyonde kũya Embakasi ya ĩũlũ, ala masinĩ 10 ikwatiwe na syavĩvw'a. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, Deputy County Commissioner wa sub-county ĩĩ ya Embakasi ya ĩũlũ nĩwakũlya ene nthĩ kwĩvetangana na mĩtuo ya kũthaũka mathaũ ma tũmasinĩ tũũ, vala asyai meũteta kana syana syoo nĩikwatĩkĩte nĩ mathaũ aa na kwambĩĩa kũya mĩsyĩnĩ kwoo kũkwata mbesa sya kũthaũka mathaũ aa. Tunashukuru timu yetu ambayo imefanya kazi kuhakikisha kwamba wamezinasa hizi mashini, kwa sababu wenye mashine pia siku hizi wamebuni mbinu za kuanza kuficha mashine hizi, lakini tuko mbioni, tunawafuata, tutawatoa mahali ambamo wanaficha. Hivi leo tunachoma mashine takriban 10 ambayo ilinaswa hapa Dandora. Wiki mbili zilizopita tulikuwa upande wa Kariobangi na tuliwapea onyo kwamba tutafika upande wa Dandora mpaka tuhakikishe kwamba mashine hizi zote ambazo zimekuwa ni chanzo cha uozo katika jamii yetu vimetolewa zote, ili watoto wetu wapate kusoma, kwa sababu wengi wao hawaendi shuleni wakicheza michezo hii ya kamari. Watu pia, familia zinavunjika kwa sababu ile pesa kidogo ambayo wanapata wanaanza kutumia kucheza kamari. Vijana pia wengine wanaanza kutafuta namna ya kupata pesa, kupora wengine, kuiba masimu, kufanya aina zote za uhalifu ili kuhakikisha kwamba wanapata pesa. Tungependa kutoa onyo kwa jamii kwamba mashine ama michezo kama hii si halali na inaleta shida nyingi katika jamii. Hivyo basi, tunawaomba wawache kucheza. Wale ambao wanaleta mashine kama hizi, tunawaonya ama tunawaomba na kuwaonya kwamba waanze biashara nyingine, wawachane na michezo hii ya kamari ama kuleta mashine hizi katika eneo la Embakasi North. Watafute mahali pengine. Tuko na shida nyingi za kijamii huku na hatutaki kuongezewa. Yetu. Isitoshe, hizi places zenye watu huendaga kucheza kamari zimekuwa ni kama places za watu kuenda ku idle. Inafanya vijana pia wanaenda wanaindulge na issue za peer pressure hapo, wanaenda kuindulge na issue za crime hapo, ndio waweze kupata pesa ya kuweza kugamble. Hata apart from vijana pia tumeweza kuona wamama, tumeweza kuona wazee wetu kwa kijiji. Mtu anaenda anatumia pesa ya chakula kwenda kugamble, pesa inapotea yote, yenye inakuja kuleta hata vita na migogoro kwa manyumba. So sisi kama community tumefurahia sana hii initiative. Hata ikiwezekana, zikiweza kufungwa na wao wenye wanaleta hizi kamari kwa mitaa waweze kushikwa na wawekwe ndani. Na ĩndĩ tũiminĩe ataalamu ma ũĩmi kuma ĩkundinĩ ya Kenya Agricultural and Livestock Research, KALRO, nĩmakũlya aĩmi kũtũmĩa ũtũĩka wa matukũ aa nĩmanĩ yoo nĩ kenda kwongelanga mosyao. Ataalamu aa measya kana kũtũmĩa maũtũĩka ma matukũ aa nthĩnĩ wa ũĩmi nĩkũkwongela ngetha vamwe na kũsũvĩa mũthanga na mawĩthyũlũlũko, na kĩĩ nĩkĩũnenga aĩmi aa vaita mũnenange mbee wa ala mateũtũmĩa ũtũĩka wa matukũ aa. Hii ni maembe. The ultimate message is that for us to make agricultural activity economically viable, we have first of all to increase productivity, emphasizing on integrated approach where you minimize the chemicals, but you use other technologies that would enhance productivity. So these are technologies that will ensure that farming is economically viable, will minimize effect on the environment, and will make sure that it's an integrated approach that would eventually ensure that we are able to produce more using less input, because input are also quite expensive. We know that pests and diseases are major production constraint among our smallholder farmers, and they can cause up to 100% yield losses if they are not managed on time. We are having what we are calling the emerging diseases and pests, which previously were not a problem, but as things change, you know, we have the climate change. So we are seeing more of what was not a problem now becoming a problem, and therefore it's important that we interact very closely with the farmers so that we can also help them identify these emerging issues in terms of pests and diseases. Akĩndĩ nginya ngũthakie nyambe ndĩmũhũrithanie mĩtwe kidogo. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa.